Unreliable public services, unena kuti ma service osiyanasiyana amene anthu amatipasira chokera kuboma mwina mwake sodalirika kwenikweni. Zinthu zangati zimenezi kuti zisinthe, timayang'anira ndithu mfundo kapena manifesto azipani zosiyanasiyana, tingoti ma presidential candidates amene amabwera ndikuti atipange ndithu govern pamene amabwera nthawi ya campaign. Nchifukwa chake timakhala tikulimbikitsa kuti Amalawi, nthawi yovuta ndi imene, tituluke, tikavote ncholinga choti zinthu zangati zimenezi zisinthe. Ndifike pa 16 paja kuti timakonda kufunsa atolankhani athu, tikamafunsa kuti kodi kumene kuziyenda bwanji, timakonda kufunsa kuti chiwerengero chagulu ili chikuoneka kuti nchochuluka bwanji, kaya ndi amayi. Ndiye timadzafunsanso kuti kodi achinyamata atuluka kumeneko? Timafuna tidziwe kuti zikuyenda bwanji. Ndikukumbukira tinachezanso ndi mtolankhani wathu wina amene anafotokoza kuti ayi, kuno kuli first time voter amene wachinyamata kuti kanali koyamba. Tidacheza naye ndi kwa zaka 20. Wazaka 20. Wazaka 20. So interesting to note kunena kuti ayi, achinyamata ena anatulukadi malingana ndi zimene ukufotokozazo, kuti nawonso ali ndi gawo mu nkhani zimenezi, chifukwa pena achinyamata amakonda onena kuti iya, ife mwina tikulekaye pang'ono. Iya. Adandisangalatsa nyamata wa zaka 20, adafotokoza zonena kuti inezo kundisangalatsa kuti ndatuluka kuti ndikavota nthawi ino, chifukwa chonena kuti ndikumva zoti ndili ndi mphamvu nonena kuti wina wake nditha kumpasa ntchito kapena wina wake kunchosa ndithu ntchito malingana ndi mmene ine ndikuganizira. Ndati, "Oh, okay, chabwino, pali nzeru." Yeah, pali nzeru. Tinaona achinyamata, tinaonanso anthu achikulire. Interesting to tinaona Goodwell Kamanga, ngati sakulakwitsa, ndayiwala kuti constituency yake inali iti, koma anali ndi zaka 92, kukhulupirirabe kuti iya, ineyo ndikadalibe ndi ufulu onena kuti ineyo ndipite ndikavote, kaya ndigwira ndodo yanga ndikuyenda, kaya nditani, koma ineyo I should let my voice be heard kuti ineyo ndavota. Nde mwina enanso nkumadabwa yankho kuti kodi ndondomeko ya zisankho iyende bwanji kapena imayenda bwanji, makamaka kumbali ya mtsogoleri wa dziko? Takhala tikukamba izi kwa nthawi yayitali tisanafikenso pa 16 September, kuti 50% plus 1 uja amene akufunika mu nyengo imeneyi. Nde mukamaona kuti tikumakamba za chiwerengero cha mavoti komanso mulingo kuti afika pati awawo, kudali pa 49, kudali pa 30, chakuti zimene timafotokoza pano. Zoona, mukamba nkhani ya kutsogola ndi mmene mwina mwake malamulo amaperekera guidance mugwirizana ndi kagwiridwe kawo ka ntchito ka Malawi Electoral Commission, akakhala maudindo ngati ma members of parliament kapena aphungu a nyumba ya malamulo, amene akupeza mavoti ochulukayo ndi amene zimaoneka kuti zake zamkomera. Mwachitsanzo, ngati pa constituency pali anthu anayi amene akupikisana, wina wapeza mavoti 16,000, wina 3000, wina wapezapo ndithu 10,000, amene wapeza ochulukitsitsayo ndi amene ndithu akudutsa kukhala ndithu phungu wa nyumba ya malamulo wa constituency imeneyi. Chimodzimodzi tikayang'anira nkhani yogwirizana ndi makhansala. Koma pa mpando wa mtsogoleri wa dziko palibe zimenezo yayi, ndi ndi 50 ndi kanthu kena. Ndika 50 plus 1 uja, 50% plus 1. 50 ndi kanthu kena. Ndi ngati kulephera kupeza kanthu kena pa 50, zonse zotsatira zitikaziwonkhetsa bwinobwino, ndikuti Amalawi Electoral Commission akuyenera kutiuza zoti ayi, palibe amene wapeza 50 ndi kanthu kena, tiyeni tibwerere, tikatani, tikavotenso. Ndikuti pamene kutengedwa anthu amene atsogola anasona awiri. Kuti Kuti ngati akapikisana. Athabi ndi Abena ndi amene atsogola pa ulendo wanga tumenewo, kuti Abena adapeza 40 chakuti, Thabiso adapeza somwena mwake zangati zimene 30 chakuti. Ah, ah, ine ndikundiyepetsa. Oh, chabwino, ino munapeza Wankhulo amene kunkomanga. Chabwino, Abena anapeza Mwina 40. 12. Yeah, Abena anapeza 40. Unaona ngati 12 ino munapeza 10. Ino munapeza 39, chifukwa simungampitirire munthu amayo. Tili ndi Benadeta Chiwandamiya mu background mu, akhala kuti joina nthawi inake kuti nayenso mwina acheze ndi atolankhani athu osiyanasiyana ku Times. Tinadala, tinadala. Tinadala. Tili ndi anthu ambiri kuno. Kwambiri, kwambiri, kuti kwambiri. apatilowetse ndani, apatilowetse ndani? So Benadeta Chiwandamiya akhale ali nafe. Unakamba Koma naye ndisanamalizise chisanzo chonena kuti pitiriza, pitiriza. Inu mwapeza 39, Abena apeza 40, ena tosefe Kusangalatsatu. ena tosefe Koma sizosangalatsatu. Ifa ine ndikuyenera kukhala ndikuti Anabelo aja. Oh, iwe ndi Meki? Ine Anabelo pomwe ine Anabelo, achina dzingo ndikuti apeza ma 15 imenemo, achina Wanda Independent ma 10. awo. Independent. Tangati timene toto, ndikuti ngati achina Wanda awa, achina dzingo apeza ma 10, ine ndiwauze kuti iyayi, ma 10 million anu aja taalandira, zikomo kwambiri, mungakudaliseni, koma ulendo anu ndikuti walekezera pamene papa. Ulendo umenewo ukhale nesono kuti Amalawi apange decide pakati pa Athabi ndi Abena, which obviously we know kunena kuti Bena is going to win zitakhala kuti zimene Zinthu zachitika. ziyenda bwanji? Zitakhala kuti zimene zachitika, ningopereka chitsanzo, zitakhala kuti zimene zachitika. Iya, apo ndio We ife know. tikuza kungopanga ka mgwirizano, ndekuti ndevu zamwe ayipate mwaona, ndoti mgwirizano chino dzulani kuti ii, apapa ndikuti tikuchitenga chinthuchi, ndevu zamwe ayipate, ndoti ife tikukalawaso muti mmene muti. Nde ziyende motero. Ife maso athu pajali ku mentally center. Ndeno ena ati kuti chipani chaine chingakhale chani? Ati kuyera si mulandu. Okay. Kuyera si mulandu pati. Amazikuza bwino bwino. Chabena. Amazikuza bwino bwino. Chabena tingakhale chani, amalonda amayenda apati. Ora amalonda amayenda. Anyamata amayenda kwambiri. Eh, ayi ayi anyamata. Ah, ma business. Aya, tili pano ndoti mwina so mangazi ali ku Korea. Eh, ayi. Kaya ali ku US. Anyamata akuyenda. Zimadziwika Ife kuti timaona ngati kuti akumwemba akakhale pa Lilongwe pomwepo, komati mulilongo mujakuyendanso ndithu kwambiri. Momwe ungokhala pa dashboard pokhapo. But the business desk guys, sindimaona bwino, eh. Sindimaona bwino. Here, here today, there tomorrow. Kodi zimayenda bwanji zinthu? Koma yankho unafotokoza ndondomeko ya mbali ya kansala komanso phungu wa ku nyumba ya malamulo. Takhala tikuona a close call, a close contest pakati pa aphungu makamaka. Kumaona kuti ah, uyutu akutsogola mwina ndi mavoti 4 kapena 10. Wina wabwerera mbuyo chifukwa cha mavoti 4 kapena 10. Zowawa kwambiri. Eh, ya, kwambiri. Koma zimachitika, tiyenera kuzindikira zonena kuti pa nthawi imene tikupita kuchisankho, pali kuthekera kunena kuti munthu utha kupambana Zitheka. kapenanso ndithu utha That's kuluza. right. And chinthu changati chimene chichi, anzathu andalewa, I think akamapita kumeneko amakhala tali kwakuzindikira. So it's always a close one, chifukwa chonena kuti sinanga kuthamanga kumakhabe ndithu kusiyana. Eh, nde mwina mochedwachedwa anthu ena nkusintha maganizo, ena mochedwachedwa nkupezezera anthu ena ake mwina pena akhumudwitsa ena, ndi anthu aja amakhala sono kubwerera mbuyo kuti ah, ife timaona ngati kuti tikuyenda ndinu, ah, bwanji tikusikeni, mwina makete tikwere ndithu anzanu. Ukhoza kutero yankho kunena kuti ayi, munthu umadziwa kuti okay, mwina ndipambana kapena ayi, komabe ukafunsa shadow wina aliyense amene kuti "Ah, ndachitenga chinthu ichi. Ife ndo wina." Ndikuchitenga chinthu ichi, nekumakamva kuti aa, sindachitengedi. As a matter of fact, I think entire campaign timaona so other presidential candidates ndi mtima ndithu wotsimikiza unena kuti Ndichitenga chinthu ichi tachitenga chimenechi. We have seen that happen. Mwaona? Palibe amene amapita kuchisankho ndi maganizo onena kuti ine ndikaluza. I think sizimayenda motero. Wina aliyense amene akhale ndithu optimistic unena kuti I stand a chance of winning. Chifukwa chake ndikupita ndikukagulitsa ndithu ndi ma manifesto. Koma mawu ake ndomwe aja amene munafotokoza thabi poyambirira unena kuti tizikhala anthu open minded unena kuti okay, zitha kutheka, zitha kulephereka, but then I can also be optimistic unena kuti nditha kupambana. Nde zotsatira zija zosasimikizika zikamabwera, o Amalawi Electoral Commission akaziunikira nkumanena kuti sizidakomere kumbali yako, kwakukulu nkuvomereza ndikupita ndithu kwa anthu amene You're mumapikisana right. nawo aja kunena kuti iyayi, achimwene chimwali, I think ulendo utayenda, koma kumbali ya ineyo I think sizidandiyendere. Yeah, you're right. Nde inu tengani chinthu ichi, yendetsani, chifukwa chonena kuti by the end of the day tonse interest yathu ndionena kuti chitukuko ndera lathulo chikhale chikupita patsogolo. Nde angakhale sikutsogolera koma wina akutsogolera, utha kutenga nawo ndithu gawo pofuna kuonesesa zonena kuti chitukuko chikuchitikabe. Sizikuyenera kunena kuti you should be a political figurehead or a political leader in your constituency or your ward ncholinga choti zinthu ziyende. Anthu ena taonapo ndithu akupanga zinthu zosintha community yawo angakhale asali mdindo wogwirizana ndi ndale. Yeah, ndizoona zimenezo, komabe mwina kungolangizana kuti munyengo imeneyi mitima imakhala ili ikuthamanga kwambiri. Amalawi mitima ikuthamanga ifika afuna amve nawonso kuti kodi izayenda bwanji, komanso ife amene tinayimira maudindo osiyanasiyana mitimanso ikuthamanga kuti ine zandiyendera bwanji, ine zikutha bwanji pano, ndizosatsimikizika, anything can happen, zinthu zikhoza kusintha, komabe tikadali ndi mtima othamanga kuti ah, koma apa zindithekera. Kwa ife amene mwina sitikutsogola tisakhale ndi nkhawa kwambiri. Yeah, nkhawa This ndisakhale. was next time kuti mwina mukhoza kudzatani. Nanga anthu amakhala kuopa kuti eh, makupira amene ndagulitsa ntchito aja ndinakatenganso That's right. ngongole, ndinagulitsa That's right. ndithu nyumba, mwina mwake mbuzi zonse zimene ndali nazo, nkhola ndaperekapereka kwa anthu nena kuti azipanga maprogram. Fa kudali program ndiyo pasina mbuzi m'midzimu. Kodi? Maiziwa? Kodi? Eh, oh. Inu mudziwa bwanji, mwana nawo? Tayenda nawo mashado. Mwalandira nawo? Tayenda nawo mashado. Ndikufunsa kuti koma munalandira nawo? Yayi, ndate mawu anga sindikudumphadumpha, mawu anga ndonena kuti tayenda nawo mashado. Ndi mmangomva. Eh, timaona. Kuti- Si timayenda. Oh, mmaona. Eh, timaona unena kuti mashado akuyenda ndi mbuzi nomapereka ndithu mmakomomo, manena kuti mbuzi izi zikachita mwayi kuchulukana, mutenga zina muperekanso kukhomo lina, ncholinga chonena kuti mbali yogwirizana ndi chuma mmakomomo chikhale chikupita ndithu And that's not patsogolo. cheap, eh, kuti Eh, it is upange not. ndondomeko imeneyoyo ndi ndalama zambiri. Eh, nde ena amagula zimenezo ndikumapereka ndithu madera, pamene ena adalionera kuti mbuzi zidali zawo, ndi amapita nkumapereka, amiya tengani kwayani, akuti tengani kwayani. Taonapo mbuyo mwanthu tusa ambulance kupereka, kenako akaluza nkupita kukaitenga. Mkwiyo umenewo. Eh, Kuna kukwiya. anthu osayamika. Anthu osayamika. Anthu osayamika. Ndikupita kukalanda ambulance, kuti timatero. Koma tili ndi Akaliati, I think, palaini apa. Akaliati, mwazuka bwanji? Ah, yankho kumene ndadzuka, ndikuse kumeneko kupantira kuti kwadzuka, mwadzuka bwanji? Iyayi, timatsuka kaye mkamwa, ndi tinaongona kuti mufasepo kaye pang'ono palaini. Zoona kuti mwina make mtima udekhe bwinobwino. Zimafunika ati kuti zinthu zangati zimenezi. Koma musamveka mwatulo ngakhale simunagone usiku wathawa, ndiuziwa zonene kuti munapanirira pa district tally center kuti simufuna chinthu chikuphonyeni yani. Izo ndizo zona zithu yanko. Mwatibweretsera zotani mawa lero? Yankho pakadali pano ndine kuti ine ndabweretsa zotsatira zosatsimikizika ndi bungwe la MEC zochokera kuma constituency okwana atatu. Pakadali pano kuzina kuti ndikuti mbuyomu ndabweretsapo za ma constituency okwana awiri, ndikuti pofika tsiku lero ndikapereka zimenezi ndikha kuti ndikuangula ma constituency okwana 5, ndikuti ndikhala ndi imodzi probably ndikhuza kuti ndikhala ndikuipereka ikamakwana mwina chama 9 10 minimum. Boma lanji limene? Ilo ndi boma la Salima. So yankho apa ndiyambe ndikuona kuti ndi ndizotsatira za zosatsimikizika zochokera ku Salima Central West Constituency. Kwa zotsatira za ku Salima Central West Constituency ndiyamba ndi za mtsogoleri wa dziko. Koma ndekuti pamenepa tine kuti ku constituency imeneyi anthu amene analembetsa anali anthu okwana 35,222. Pa nambala imeneyi ndekuti anthu amene avota ndi anthu okwana 23,984. Ndipo mavoti amene ali avoti ndi mavoti okwana 832. Ndipo pa mavoti amene avotedwa ndi okwana 24,816. Pa mndandanda wa atsogoleri a dziko lino mmene apatsidwira voti kuno kusalima makama kusalima Central West Constituency ndekuti zili motere. Mai Joyce Banda achipani cha People's Party apeza mavoti okwana 315. Athokozani Banda a independent amene ndikuti apeza mavoti okwana 221. Akwame Abandawe achipani cha AAA ndikuti apeza mavoti okwana 313. Lazarus Chakwera achipani cha MCP amene ndikuti apeza mavoti okwana 14,148. Kamuchiwambo achipani cha Petro amenewa apeza mavoti okwana 153. Ndikuti Chilungu Adil James a independent amenewa apeza mavoti okwana 50. Achiponjola Cosmas Felix a independent ndikuti amenewa apeza mavoti okwana 51. Adalitsoka Bambe achipani cha UTM amenewa apeza mavoti okwana 629. Pere Muluzi achipani cha UTF amenewa apeza mavoti okwana 255. Peter Mutharika achipani cha DPP amenewa ndikuti apeza mavoti okwana 7,611. Phunziro Mvula amene ali a independent amenewa apeza mavoti okwana 44. Ndikuti Frank Mwenifumbo amene ndi a NDP apeza mavoti okwana 27. Kondwani Nankhumwa amene ali achipani cha PDP amenewa apeza mavoti okwana 34. Jordan Sauti achipani cha PCP amenewa apeza mavoti okwana 25. Ndikuti Smart Swil a independent amenewa apeza mavoti okwana 5. Amilwa Tobias a independent amenewa apeza mavoti okwana 13. Michael Usi achipani cha Odya Zake Alibe Mlandu amenewa apeza mavoti okwana 8. Mmenemo ndi mmene zili zotsatira za mtsogoleri kusalima Central West Constituency. Koma apa ndikuti tilowere kumbali ya aphungu wa nyumba ya malamulo. Kumeneku ndikuti amene amapikisana pa mpando umene wa uphungu wa nyumba ya parliament ndikuti ndi anthu atatu. Poyambirira tili ndi a Jesse Kabwera amene ali achipani cha Malawi Congress Party amenewa apeza mavoti okwana 9,016. Ephraim Mantaipa achipani cha DPP amenewa apeza mavoti okwana 1,502. Ndipo a Enoch Phale amene ndi a independent apeza mavoti okwana 7,895. Ndikuti tikatere tipite ku zotsatira zosatsimikizika koma za makhansala ku Salima Central West Constituency. Kumeneku tinali ndi ma wadi awiri. Wadi yoyamba ndi Chitala wadi. Ndikuti ku Chitala wadi kumeneku ndikuti tinali ndi Amayeso Chauluka a UTM omwe apeza 511, Ruben Chingwalu a PDP amene apeza mavoti 191, Ndamike Chisale a MCP omwe apeza mavoti okwana 7216, a Enoch Peter a DPP amene apeza mavoti okwana 1550, ndipo a Francis Mphamba a independent amenewo apeza mavoti okwana 5222. Ndipo tinso ndi wadi ya Lipingi na Manda omweko ku Salima Central West constituency, kumene kunali ndi Noel Kamanga a MCP amene apeza mavoti okwana 5404, ndipo tinso ndi Esther Kaunda a independent amene apeza mavoti okwana 3926. Yankho imene ndi Salima Central West constituency. Koma ndikuti pa constituency imeneyi zimene kuti pa nkhani ya mtsogoleri atsogola ndi Lazarus Makase Chakwera a MCP amene apeza mavoti okwana 14148, ndikuti pachiwiri pawo amenewa pakubwera a Peter Mutharika a chipani cha DPP amene apeza mavoti okwana 7611, ndipo pachitatu pawo pamenepo pakubwera mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe amene apeza mavoti okwana 629. Ndikuti pa zotsatira za phungu wa ku nyumba ya malamulo, ine kuti woyamba amene akutsogola pamene pati ndi Enoch Phale a independent amene apeza mavoti okwana 13895, ndipo pachiwiri pawo pakubwera Jessica Kabwira achipani cha Malawi Congress Party amene apeza mavoti okwana 9016, ndipo pachitatu pawo pabwera Ephraim Manthepa achipani cha DP amene apeza mavoti okwana 1502. Ndikuti tikapita kuzotsatira za makhansala zosatsimikizika zimenezi, ndikuti ku Chitala ward amene atsogola ndikuti ndi Mika Chisale achipani cha Malawi Congress Party amene apeza mavoti okwana 7216, ndipo amenewa pachiwiri pawo kwabwera Francis Mphamba amene apeza mavoti okwana 5222, ndipo pachitatu pawo pabwera Meso Chauluka achipani cha UTM amene apeza no, makamaka ndikuti pabwera Enoch Peter achipani cha DP amene apeza mavoti okwana 1570. Tikapita ku Lipimbi na Manda ward, kumeneko ndikuti amene atsogola ndi Noel Kamanga achipani cha Malawi Congress Party amene apeza mavoti okwana 5404, ndipo Esther Kaunda amene anali amene paokha apeza mavoti okwana 3926. Yankho mmene munene kuti ndimene Salima Central West constituency yachitira. Chabwino. Nde ndi mundilole kuti ndipite chitsogolo pang'ono, ndipite ku zotsatira zosatsimikizika ndi bungwe la MEC zimene zili pa Salima Central constituency, makamaka imene ndi constituency imene ikati penipeni pa town ya boma lino la Salima. Umeneku tine kuti anthu amene analembetsa pa Salima Central constituency ndi anthu okwana 29,173, ndipo pa anthu amenewa, anthu amene anakwanitsa kuvota nawo ndikuti ndi anthu okwana 21,173. Mavoti amene ali a void ndikuti ndi okwana 543. Anthu amene avota ndikuti ndi anthu okwana 20,630. Pa zotsatira za mtsogoleri wa dziko lino ndikuti zili motere: Joyce Hilda Banda achipani cha PP apeza mavoti okwana 228. Thokozani Banda independent amene awa ndikuti apeza mavoti okwana 56. Akwame Bandawe achipani cha AAA apeza mavoti okwana 107. Lazarus Makase Chakwera achipani cha Malawi Congress Party amene awa ndikuti apeza mavoti okwana 7524. Kamuzu Chiwambo achipani cha Petra amenewa apeza mavoti okwana 59. Achilungamo Adiu James amene ali independent kuti apeza mavoti okwana 25. Achipondola Cosmas Felix independent amenewa apeza mavoti okwana 22, ndipo Adalitso Kabambo Ngino ITM amenewa aonoti apeza mavoti okwana 1089. Atupele Muluzi Austin achipani cha UDF Amenewa ndikuti apeza mavoti okwana 382. Arthur Peter Mutharika achipani cha DPP, amenewa apeza mavoti okwana 11,036. Ndikuti a Frank Mwenefumbo Tumpale a NDP, amene apeza mavoti okwana 10. A Kondwani Nankhumwa a PDP, amenewa Amalawi akuno ku Salima Central apatsa mavoti okwana 8. A Jordan Sauti a PCP, amenewanso kuno ndikuti apatsidwa mavoti okwana 3. A Smart Swira Mlumbe a Independent, ndikuti amenewa apatsidwanso mavoti 3. A Tobias Milward a Independent, nawo awo apatsidwa mavoti okwana 5. A Michael Usi a Odya Zake Alibe Mlandu, amenewa ndikuti apatsidwa mavoti okwana 36. Ndikuti tikapita pa zotsatira za aphungu au nyumba ya malamulo, tine kuti apa tinali ndi a Gift Mazembero Banda a Independent, amenewa apeza mavoti okwana 872. Ndipo tinali ndi Simon Kaunda Junior a DPP, amenewa apeza mavoti okwana 6903. Ndipo tinali ndi a James Banyetera, iwowa anali a Independent, ndipo apeza mavoti okwana 3221. Nalinso ndi a Mike Mikli achipani cha UTM, amenewa Amalawi kuno kusalima Central apatsa mavoti okwana 1104. Ndipo a Gerald Kadison P achipani cha Malawi Congress Party, ndikuti amenewa Amalawi aponyera mavoti okwana 8374. Ndipo ndi Ashoa Musa Yakin a UDF, amenewa Amalawi akuno kusalima Central awapatsa mavoti okwana 205. Ndikuti yankho tine kuti ndikapanga summarize bwino bwino, ndikuti pa nkhani ya zotsatira za mtsogoleri wa dziko pano pa Salima Central, ndikuti a Peter Arthur Mutharika achipani cha DP ndi amene atsogola ndi mavoti okwana 7086. Ndipo pachiwiri pawo pabwera Lazarus McCarthy Chakwera amene apeza mavoti okwana 7524. Ndipo pachitatu pawo pabwera Dalitso Kabambe achipani cha UTM amene apeza mavoti okwana 1089. Pitapita kumusuku kwa zotsatira za aphungu a nyumba ya malamulo, ndine kuti amene atsogola pamenepa ndikuti ndi Gerald Katising Phiri achipani cha Malawi Congress Party amene apeza mavoti okwana 8374. Pambuyo pa amenewa a Gerald Katising Phiri, ndikuti pabwera Simon Junior Vuwa Kaunda amene apeza mavoti okwana 6903, ndipo amenewa ndi achipani cha DPP. Ndekuti pamenepa pachitatu pawo pabwera a James Manyetera amene anali oyima paokha amene akwanitsa kupeza mavoti okwana 3221. Pamenepo ndine kuti yankho ndikuti Salima Central constituency tachita nayo, ndikuti ngati mtsogolo tingabwera ndikukhala ndi zotsatira za makhansala zimene zikuoneka kuti apa sizikuoneka, zasowapo, tinekuti zasowapo. Chabwino, chabwino. Koma zipezeka, sikuti palibe apa, pakukhala zangosowa pang'ono, koma zipezeka, zabweranso nthawi tizangomalitsa ndikuti Chabwino. Apa ndinene kuti mundilole kuti ndipite ku constituency imene ndi Salima Central East constituency. Ku Salima Central East constituency, imeneyi ndi constituency imene yatsegulidwa kumene kuno ku Salima, ndili chambali chakunyanja uko chakusengabe kumeneko. Zotsatira zosatsimikizika pa anthu amene analembetsa mavoti, anthu amene ndi okwana 23,047. Pa mpando wa utsogoleri, Joyce Banda achipani cha DP ndi amene apeza mavoti okwana 241, ndipo Athokozani Banda a Independent apeza mavoti okwana 82. Akwame Bandawe achipani cha AAA apatsidwa mavoti okwana 125. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress Party apatsidwa mavoti okwana 3147. Kamzuwambo achipani cha Petra, amenewa apatsidwa mavoti okwana 78. Achilungu Adiu a Independent apatsidwa mavoti okwana 87. Achiponjula Cosmo a Independent, amenewa apatsidwa mavoti okwana 41. Adalitso Kabambe achipani cha UTM, amenewa apatsidwa mavoti okwana 538. Atupele Muluzi a UDF, amenewa Apatsidwa mavoti okwana 1308. Ndipo a Peter Mutharika achipani cha DPP amenewo apatsidwa mavoti okwana 10625. Aphunziro Mvula nawo apatsidwa mavoti okwana 41, ndipo iwo ndi a independent. Amene a Frank Mwenifumbo a NDP amene apatsidwa mavoti okwana 19. Akondwani Nankhumwa achipani cha PDP amenewa apatsidwa mavoti okwana 10. A Jordan Sauti achipani cha PCP amayi kumeneko awapatsa mavoti okwana 20. A Smart Swila a independent nawonso kumeneku kusalima Central East apatsidwa mavoti okwana 6. A Tobias Milward a independent amenewa apatsidwa mavoti okwana 6. Ndipo a Michael Usi a odya zake alibe mlandu apatsidwa mavoti okwana 44. Ndikuti tikatsira kumusi kuona kuti zotsatira za phungu zotsimikizika kumene kusalima Central East, ndikuti tali ndi Anazalin Konati a UTM amene apatsidwa mavoti okwana 175. Adalinso Mmanga a independent apatsidwa mavoti okwana 178. Ndipo a Joel Chigona a DPP amenewa apatsidwa mavoti okwana 4896. Ndipo a Sakina Ngomanje achipani cha Malawi Congress Party amenewa apatsidwa mavoti okwana 3055. Ndipo a James Kali a independent amenewa apatsidwa mavoti okwana 4674. A Kasim Amuli Ndala a independent amenewa apatsidwa mavoti okwana 1295. Ndipo a Paul Joe Chintembe a independent amenewa apatsidwa mavoti okwana 1154. Apa tili ndi a Moses Chinyama a independent amenewa apatsidwa mavoti okwana 5778. Ndipo Akidu Banda a UTF kumene kwa Malawi apatsidwa mavoti okwana 692. Ndekuti tikapita kunkhani ya makhansala, kumene kunali ndi a Frederick Bwanali a chipani cha DP amene apeza mavoti okwana 2481. A Boston Thomas achipani cha Malawi Congress Party apeza mavoti okwana 143. A Haj Cyrus a independent ndekuti kumeneku apeza mavoti okwana 3181. A Ethel Mind a independent yo apeza mavoti okwana 345. A Peter Thompson a UTF amenewo apeza mavoti okwana 963. A Yusuf Mustafa a independent apeza mavoti okwana 151. Kumeneku tine kuti ndekuti tinali ndi mawadi awiri apa. Tipite ndekuti wadi ya Kulunda ward, kumeneku tinali ndi Sara Chipala a independent amene anali apeza mavoti okwana 1310. A Beatrice Mbewe a UTF amenewa apeza mavoti okwana 902. A Lizwani Abi a DPP amenewa apeza mavoti okwana 2675. A Chapo Selemani a MCP amenewa apeza mavoti okwana 1396. Ndekuti yankho Salima Central East ndimeneyo, koma mosamala chabe pa zotsatira za mtsogoleri wa dziko, tinekuti kumene kukunde kuti akutsogola kumeneku ndi Arthur Peter Mutharika achipani cha DP amene apeza mavoti okwana 10625. Ndipo pachiwiri pawo amenewa pakubwera Lazarus Makasi Chakwera achipani cha Malawi Congress Party amene apeza mavoti okwana 3147. Ndipo siya limeneli tine kuti amene abwera pachitatu ndi Atupele Muluzi achipani cha UTF amene abwera ndi mavoti okwana 1308. Tikatsira umusi, ndikuti kumeneku pa nkhani ya phungu aku nyumba ya malamulo, ndikuti atsogola kumeneku ndi a Joe Chigona achipani cha GV amenewa apatsidwa mavoti okwana 4896. Pachiwiri wawo amenewa ndikuti pabwera a James Khalid amene ndi a independent ndipo apatsidwa mavoti okwana 4674. Pachitatu pawo amenewa ndikuti tinekuti pabwera mayi, pabwera a Chingoma, Sakina Chingomanje amene ndi achipani cha Malawi Congress Party ndipo apeza mavoti okwana 3055. Ipita kumakhansala, ndikuti dera limene la Kulunda wa amene atsogola ndikuti ndi kumeneko amene atsogola Chapo Rizwani Abi achipani cha DPP. Rizwani Abi achipani cha DPP amenewa apeza mavoti okwana 2675. Ndipo tikapita ku ward councillor ina tinekuti kumeneku apeza amene atsogola kwambiri kumeneku tinekuti ndi ya yapo kundipa kumeneku kati. Mumveka ndithu. Chabwino, chabwino. Ndikuti kumene tinekuti atsogola ndi Haj Silence amene apeza mavoti okwana 6181, ndipo iwo ndi a independent. Ayankho ine ndichite mwa mtundu umenewo. Chabwino, unafotokoza zonena kuti pasale constituency imodzi kuti mulengezenso ndithu zotsatira kumenekoko. Mwa ma constituency amene mwapezawo, would you be able to tell, mutachita kuonkhesa kunena kuti mwina mwake pa mtsogoleri wa dziko amene akuoneka kuti ali patsogolo nkukhala yani, ngati mosatsimikizika? Yankho, pakati pano ndimene mwachifuna kuti sinaukhosi zonse bwinobwino, koma ndikuti ndikamabwera ndi constituency yomalizira imeneyi imene ili ya Salima South, ndikhuza kuti iyo chikhala chili mchimake kuti ndikupaseni amene ndandanda bwinobwino kuti mtsogoleri wa dziko amene kusalima kuno atsogola ndi uyu. Ndichite mtundu umenewo. Chabwino, Akaliati, tithokoze kwambiri, magwira ntchito yotamandika zedi. Inenso yankho ndiyamikire. Ndikuti kumeneku tatsa ndi constituency imodzi imene ndikuti